guys, welcome back to channel kalian 41. Kali ini aku with tim kecil aku, yaitu siapa namanya? Perkenalkan dulu, namanya siapa? Kamila. Oke, Kamila. Kali ini kita bakal buka paket yang gak tahu isinya apa. Tuh, paketnya besar banget kan, panjang. Ini dari sini ke sana. Ininya aduknya Jangan ya. dikasih lihat. Oke, jadi nggak usah lama-lama, langsung aja ke videonya. Cekidot. Sebelum mulai, jangan lupa untuk klik subscribe dulu ya. Masa kita harus klik filter gitu, gak apa-apa. Oke guys, kita langsung aja buka karena aku juga udah gak sabar. Ini 35.500 dari with ongkir juga sih ini. Jadi yaudah. Ini hati-hati bukanya karena aku gak tahu ini paket apa. Katanya aku baca sih paket cat. Cat untuk melukis. Wow. Anginnya gede banget. Kita habis renang guys. Guys, kelihatan loh dari sini warna hijau gitu. Tuh guys. Hijau kan. Karena sudah di bawah rumah pantai. Ini di sini anginnya tuh lagi gede gitu guys. Lagi gede. Kita coba buka ya. Nih. Kita gak sabar banget, so excited Sebar banget sumpah guys. Ini kita di luar karena di dalam itu ada bocil. Jadi ya Kilo udah. FF bom. Bohongin guys, bohongin. Sama masuk ke Ya dalam ya. ampun. Kenapa sih Nela? Sumpah bagus banget. Jangan terbang kamu. Ini ada berapa warna sih guys? Wah, banyak banget. Ada warna hitam enggak? Aku mau ininya ya, yang gininya. Ini adalah bubble wrap namanya ya. Ini lucu aku. Ini bubble wrap. Ingat bukan baby bubble, bukan tapi ini udah bubble wrap. Nah, sekarang udah gak ada angin. Sini aku minjem gunting dong. Kamu jangan mainin gunting, nanti tanganmu ke gunting. Ini semut nih semut nih di pipi kamu. Tuh, aku dapet loh. Udah semut juga nggak apa-apa kali gak Banyak semut di sini. Iya sih. Yuk kita pindah dulu guys. Nah, udah pindah tempat. Oke. Aku udah gak sabar. Yang baliknya kamu yang sabar, yang gak sabarnya aku ya. Siapa sih berisik banget? Kayak baru aja pertama kali dah. Kedenger gak sih? Jangan gitu loh. Sumpah. Tapi yang naikannya tuh banyak banget, ada 10 orang kali. Pulang Aku masih mau dikit ininya tuh. nih. Udah kelihatan. Ini udah kelihatan ya. Susah banget ini bukanya. Coba deh kamu tarik itunya. Nanti dulu. Nah, wah, Aku ini mau ada. yang ininya guys. Tuh ada sekitar berapa warna, kita coba hitung ya. Ada warna, coba deh berhenti dulu. Ada warna Mars Black, ada warna Paisley Grey, ada warna Burnt Amber, ada warna Burnt Sienna, ada Violet, ada Phthalo Blue, ada Blue Lake, ada Phthalo Green, ada Light Green, ada Viridian, ada Crimson Red, ada Scarlet, ada Orange, ada Festin, ada Yellow Ochre, ada Yellow Mid, ada Lemon Yellow, ada Titanium White, Ini boleh tadi Titanium gunting. White. Kak, boleh tadi gunting. Banyak banget. Ini ada, bentar, ada 18 color. 18 nih, banyak banget ya. Kita coba buka. Ada warna hitam. Aku belum beli paletnya guys, belum datang paletnya. Paletnya beda tempat ya. Oh, Sebanyak jadi itu. melehoy deh liatnya. Jadi ini tuh warna-warna terang dan di sini untuk warna-warna tua. Mana warna terang, warna tua ya. Oh, cantik banget. Kapan-kapan aku janji aku bakal ngelukis pakai ini. Kapan-kapan lo? Janji. Bohong guys, bohong. Aku beli dulu paletnya guys. Yuhu. Kita masukin lagi ya. Sekarang kita mau main ini. Tapi aku mau main ini. Aku udah punya sekitar 25 warna yang aku punya itu, cuman udah pada habis. Coba ini. Ini banyak banget sih. Beli paletnya dulu yuk di toko yang sebelah. Tapi paletnya itu palet yang biasa gitu loh guys. Palet
Pokoknya palet biasa aja. Biasa Kita ya, masuk Kak. di sini. Oke, kita mau beli dulu paletnya. Aku juga bakalan video ini, bakalan kita video ke rumah. Yuk. Yuk. Gunting, gunting, bawain dong, bawain.